Panitiané juga nyata bersamaan gitu. Ini kan tengah malu nih. Om Swastiastu. Titiang ngangganin panitia renovasi ring Pura Pasek, jagi ngrawang pamargi rahina mangkin ngawit jagi ngingsirang Ida Betara ke palinggih panyawangan. Nah, sampun kénten, manut pangrencana, rahina mangkin pinanggal 15 November, tukang saking Gianyar jagi ngawit makarya, niki jagi mindahang napi sané jagi kabecikang ring gaduhé puniki. Nah, sumber dana sané jagi kaanggén ring pawangunan Pura Pasek puniki, niki saking Désa Adat Bubug, sané akéhnyané sané pinih riin nika 600 juta rupiah. Nggih, kirang langkung kadi punika dumun tiang ngrawang, dumugi pamargin pawangunan ring Pura Pasek puniki mamargi antar tur nénten kapialangan punapa tami. Suksema. Om Santi, Santi, Santi. Nggih, Bang, alamin, Bang. Bantuné ceplodan, ceplodan nggih.